Бульмин знал от нас вонах мунтинге торт балан, а нас именуем. Он вонах мунтинге алам айсайн болт. Рахмет. Жетпейді, конечно. 25%. Жетет деп ойлаймын. Өйткені қазір көп баланың өзіне қанша 30 мыңдай көлемінде шығады ғой қазір. Негізі тым аз береді сияқты өзім ойымша. Мен білімше 30 мың ар жақ бер жағы ол көмек болады деп ойламаймын. Надо минимум в 200% повышать, понимаете? Это нереально. То, что они выплачивают на эти деньги, можно только выживать. Жить на них невозможно. Жетпейді ғой ол мүлдем. 40 мың деген қазір ақша емес. Өйткені барлық қымбатшылық заман. Ол тек қана балалардың киіміне, дәптер қарындашына ғана жетеді. Одан басқа жетпейді. 25%-ға өссе жаман емес қой ол. Бүкіл нәрсенің қазір заттардың бағасының бәрі қосылып жатыр.